Marriage is not a bed of roses. Marriage is not a bed of roses. Don't be deceived. Don't be deceived. Put yourself together and go back to your husband. Hey, this na advice o wey dem dey give our dear Queen Naomi, my correct correct people. Una welcome back again to my YouTube channel. How una dey? If you are hearing my voice for the first time, you are welcome o. And if you are a returning subscriber, na you gangan be the real MVP. My correct correct people, make una sit down. Make I sama una the tori wey dey come out from the palace of the Ooni of Ife. Yes, so my correct correct people, dem say Ooni stepmother don chook mouth for the matter. Yes, so as mama wey she be and as woman, she say she don stay by the fence, don dey monitor all the thing wey dey happen between im stepson, wey be the Kabiyesi, and Queen Naomi, wey be im wife. She say Queen Naomi na one woman wey be say she like well well and she respect as Kabiyesi wife. She say the thing wey dey happen for Kabiyesi marriage between Queen Naomi, if she say e no dey pain her, say she dey lie. Say e don pain her sotey she no fit keep quiet again. She say because of all these things wey dey happen, na people wey no fit give Queen Naomi better advice na im dey cause all this matter. My correct correct people, na im the mama come come outside dey tell Queen Naomi say make she come back to her marriage o, say make she no dey deceive. Say Kabiyesi palace na her home. Yes, so na wetin dem say the mama talk o. Say Kabiyesi palace na her home. Say who go fit pursue person comot for her own thing? Say nobody. Say except you use your hand pursue yourself or carry yourself comot for your own thing. Say na im be wetin Queen Naomi dey do so. Say Queen Naomi dey use her hand pursue herself comot for her marriage. Say nobody fit take care of her home than her. The mama no stop there, my correct correct people. E say dem wey don marry since how many years ago, say na dem dey fit to dey bear marriage. Say young women nowadays no dey fit bear marriage. Any small thing, they don pack their loads go. Any small thing, don pack their loads go. She come dey talk say age fit follow kwa for wetin dey confuse Queen Naomi, my correct correct people. This na the mama own advice o, no be me. So na all the thing wey she dey advise Queen Naomi na I dey carry come give una so, my correct correct people. She say she feel say na age dey affect Queen Naomi for all this matter. Say from her own point of view, without supporting anybody for the marriage, say she don see say the love wey dey between Kabiyesi and Queen Naomi, say e dey strong gidigba. Say e dey strong well well. Say what is left for Queen Naomi na to stand gidigba and fight the battle and fight the fight. Say this marriage between she and the Ooni of Ife go continue. My correct correct people, mama don talk her own, abi? So if mama don advise Queen Naomi, make Queen Naomi take the advice, use am do anything wey she wan take am do. Because mama come dey talk say people wey dey deceive her plenty. Say make she no dey let people dey deceive her concerning with decisions for where the Kabiyesi dey. My correct correct people, na the matter wey we hear o, allegedly o. Wetin una think? Wetin una think, my correct correct people? Wetin una think for this matter? Because my own na be say, he that wear the shoes, they say, know where it pinches. Na person wey dey carry the load na im know how e take heavy. Because of we go dey outside dey look the matter, we no know how the person wey dey bear the burden dey feel. This na marriage wey Queen Naomi enter without force, wey she take say she wan marry the Ooni of Ile-Ife. My correct correct, which measure sef na im the Ooni dey take say all these things wey be dey happen to Queen Naomi make e no happen again? Yeah, because of if these things like this dey happen, we go tend to dey blame only the woman, only the woman. Kabiyesi dey always dey keep silent when things dey spoil. Na when things don spoil finish, una go see say Kabiyesi dey go apologize, Kabiyesi dey go show love, Kabiyesi dey go do this one. Wetin be Kabiyesi measures dem wey im do before all this kasala burst? wetin e do. Because you remember say peacefully na im Queen Naomi dey plan how e wan take come back to the palace, how Kabiyesi take prepare the Olori mansion for am, how Kabiyesi take do this one, buy Range Rover, do all this one. The thing was going, as in the journey don dey sweet, dey come. Before you know, Olori Ashley carry come do the one wey she do. If you say Kabiyesi dey open, dey sincere, tell Queen Naomi say, see wetin dey happen o. See Olori Ashley, e come get belle or e no come get belle, or this one, instead of keeping her in the dark and keeping her in secrecy. Before you know, Olori Ashley born pikin, Kabiyesi announce am, Kabiyesi dedicate am. So all those things na follow dey pain Queen Naomi, because of this one no be first, e no be second. She don take Olori Tobiloba own. Now they want to force Queen Olori Ashley own inside her throat. She say she no go fit take am because of she remember all the wicked, wicked things wey Olori Ashley do her as a young wife coming inside the palace. My correct, correct people, so sometimes when we dey judge the matter, make we no judge one hand. Mama don advise as mama, yes, and she come outside, she say na the advice wey she go give her daughter, na she dey give Queen Naomi so. Say she no go say make her daughter comot for marriage when she see say the husband love am well well. My correct, correct people, Kabiyesi don go prayer, e don come back, abi? Make e be say, as Olodumare don answer im prayer, himself don get mercy. Make e show the way wey im life don change for where Queen Naomi dey now. Make we know whether Queen Naomi go accept am back or e no go accept am. My correct, correct people, na the advice wey dem say Kabiyesi step mama give Queen Naomi o, say make e no collect bad advice, make e no dey deceive, say make she come back to her marriage, take am by fire, by force. Say nobody fit pursue her for the marriage, as per say na she be first wife wey senior all these other Oloris for husband house o. No be say e senior dem for age. Say so where she dey run go? Say because of as she dey run dey go, somebody else dey ready to take over her space, and she no go like am make e be like that. My correct, correct people, make we dey look now how the matter go take dey play. We pray say God go give Queen Naomi wisdom and understanding to take follow this matter how e suppose to follow. Yes, so my correct, correct people, as we dey sit down, we go also dey yokomoto the matter, make we see how e dey play. As you dey hear my voice so, my correct, correct people, make you no forget to like. Yes, so na beg I dey beg, I no dey shako. Make you no forget to like, share, and put your comment down the comment section. Yes, so I dey always dey beg say make una put una comment down the comment section. Make we fit rub minds together. Yes, make you tell me your own. Make I hear am also, my correct, correct people. Ngwanu, una bye.